Yyaw ad niẓẓifet s lferḥ ɣef ddemma n Umeɣlal, ad nɛeggḍet s lferḥ i weẓru n leslak-nneɣ. Yyaw ad nbeddet zdat-s s leḥmadi, s ihellilen n lferḥ ad nendeh ɣur-s. Axaṭer Ameɣlal d Illu ameqqran, d agellid ameqqran sennig iṛebbiten merra. Yeṭṭef lqiɛan n lqaɛa deg ufus-is. Tiqucac n idurar d ayla-s, lebḥer ines, d netta i t-id-ifkan. Lberr daɣen d is i t-imeslen. Yyaw, ad nseǧdet, ad neknut, ad nkerfet tagecrirt zdat Umeɣlal i ɣ-d-ixelqen. Axaṭer netta d Illu-nneɣ, nekni d agdud n walmas, d taqeḍɛit isedduy ufus-is. Ass-a, ma yella teslam i ṣṣut-is, ur sɣarayet ara ulawen-nwen am akken i teḍra di Miriba, am ass-n n ujerreb di Masa, deg uneẓruf, anda akken i yi-jerrben lejdud-nwen, cqarrwen-iyi ɣas akken walan lecɣal-iw. Lǧil-nni iɣli deg wul-iw lqedd n 40 iseggasen, dɣa nniɣ: D agdud iwumi iḍaɛ wul, ur ssinen ara iberdan-iw, deg wakken zeɛfeɣ, gulleɣ ur kcimen asteɛfu-inu.